hello bello fluido sulle rocce minchia però la polvere mi sto intossicando devo andare piano devo andare piano non devo farmi male l'obiettivo di oggi è non farmi male mamma mia che rischio qua mi è partito leggermente l'anteriore ma mi vuoi romper i raggi vai brus dov'è che bello vai madonna quanto va veloce col cappello aspetta legalo stretto vola bravo non vedo no non vedo il cappello davanti no non vedo non vedo è pericolosissimo oh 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 no non vedo ah ah non vedo ah oh non vedo oh ah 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 oh dio oh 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 ah oh ah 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 oh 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 mamma mia che inserimento guardalo 6.000 adesso gara di rust ma non l'ho fatto tanto ditto ditto bravo wow wow l'attacco dove cazzo vai ho rotto la sella mi sei svitata tutta tu hai svitato tutto io te la perdi tu hai svitato è andato wow wow cazzo era una curva indietro vai vai io non la conosco sta fai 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 e poi la fastezza è l'ultima e il obiettivo è di overtare non così no non così che cotto fai? oh F*** out oh no oh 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 Indureggiando E' qua E' qua